Clémentine, c'est moi. Clémentine, Clémentine. Salut, voici le lycée. C'est mon école. Suivez-moi. Voici ma salle de classe. Ici, c'est ma place, à côté de ma meilleure amie, Virginie. Salut. Ça va? Ouais, ça va. Je vous présente mes copains. Yann. Salut. Fabien. Salut. Cécile. Salut Clémentine. Eric. Salut. Et Caroline. Salut. Nous jouons ensemble dans un groupe de musique. Et lui, c'est Richard. Salut. Il est mignon, non? Et il le sait en plus. Peut-être qu'un jour... Clémentine, je t'aime. Oh, pardon, Richard. Quoi? Qu'est-ce que tu veux? Non, rien. Rien du tout. Et puis, il y a aussi les profs. Monsieur Kassali, le professeur de mathématiques. Miss Brown, le professeur d'anglais. Le professeur de français, monsieur Roya. Monsieur Herbin, le professeur de gymnastique. Madame Bertin, le professeur de sciences économiques. Madame Bertin est trop stricte. On l'appelle la sorcière. Et mademoiselle Bonnet, le professeur d'italien. Midi, c'est l'heure d'aller manger. Je meurs de faim. Moi aussi. Il faut toujours faire la queue. Comme des moutons. C'est vraiment ennuyeux de faire la queue. Et en plus, de manger avec des cochons. Tu veux t'asseoir où? Là. Ah, à côté de Richard, bien sûr. Oh, arrête. Ben, il est charmant, lui. Bon, je me dépêche. Je dois absolument finir mes devoirs. Le foyer des élèves. Voilà, c'est ici qu'on vient pour parler. Pour lire. Pour manger, pour boire, pour écouter de la musique,
et même pour fumer. Ma sœur, Juliette, et son copain. Salut. Salut. Ah non, ma petite sœur. Clémentine, je suis occupée. Alors, et tes devoirs? Tu as fini? Non, pas encore. Et la sorcière va se fâcher. La sorcière? C'est Madame Bertin, la prof d'économie. Elle m'énerve. Elle est peut-être malheureuse. Ou peut-être qu'elle manque d'amour. Tu as fini? Non, ma chérie. Pas encore. Dépêche-toi. Il y a encore la vaisselle à faire. Oui, ma chérie. Je m'excuse. Déjà? Mais j'ai même pas fini. Le devoir, s'il vous plaît. Et pas d'excuses. Je m'excuse, madame, mais je n'ai pas fini. Pardon? Qu'est-ce que tu dis? Je m'excuse, madame, mais je n'ai pas fini. Bon, je vais écrire à vos parents. Pourquoi riez-vous, mademoiselle? Non, non, pour rien. Imbécile! Bon, aujourd'hui, on joue avec des filles dans chaque équipe. Oh non, pas avec les filles. Les filles, elles savent pas jouer au football. C'est décidé, on joue tous ensemble. Alors, Virginie, Clémentine, Sylvie, Jacqueline et Anne avec l'équipe de Richard. Et Claudine, Yvette, Muriel et Josette avec l'équipe de Mohamed. Toi. Les filles prennent pas les pénalties. Ah bon? Et pourquoi pas? C'est pas juste. C'est moi le capitaine. Ce soir, je dois finir mes devoirs, tu sais, pour la sorcière. Ah oui, bien sûr. Eh oh, c'est le vestiaire des filles ici. Désolé, mais c'est Richard. C'est à cause du match de football? Je sais pas, moi, ils sont racistes. Mohamed, ouvre la porte, s'il te plaît. Mohamed. Richard,
Alors, tu es raciste? Non, j'aime pas les Arabes. Bye bye, l'amour. Allez, dehors, crétin! Merci, Clémentine. Ce sont des imbéciles, Mohamed. Ah, Richard, tu es mignon, mais tu es raciste. Clem? Ouais, Neil. Tu comprends l'anglais? Un peu. Ça veut dire quoi? John is reading his book. Mais non, Emile. John is riding his bike. Repeat after me. John is riding his bike. Ça veut dire quoi? Ça veut dire John fait du vélo. C'est pas facile l'anglais. Ben non, Emile. T'as pas tes... Mais non. Clémentine, ma très chère sœur. Ma chère sœur. Cet après-midi, c'était... Oh non, ma petite sœur. J'étais occupée. Ça, j'avais remarqué. C'est l'amour. De toute façon, tu peux pas comprendre. Bon, Clémentine, ma très chère sœur, mon petit génie. Tu veux jeter à la Ferté de voir de maths. Exact. Désolée, je suis trop jeune pour comprendre et puis je suis occupée. Qu'est-ce que tu fais? Je fais mes devoirs. Mais tu peux pas faire tes devoirs avec cette musique, enfin. Mais si, maman, bien sûr, j'ai l'habitude. Non, non, arrête-moi ça tout de suite. Mais maman, je travaille toujours en écoutant de la musique. Clémentine, arrête-moi ça. Et ben voilà, c'est mieux comme ça. Allez, travaille bien. Je préfère travailler en musique, moi. Je suis une fille.